Isa. Vinaka, vinaka na sema mai. Ni bula vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Keirau veitalanoa kei qasenivuli Mere. Vinaka. Ia. Vinaka, vinaka. Ia. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai. Vinaka vakalevu na rogoca na kaci malumalumu mo ni sema mai. Vinaka. Isa, dou bula vinaka mai Townsville. Isa, bula Salva Teitei. Malo bula e Sicavu. Bula Joji Suluka, Api Kurusiga, bula vinaka. Bula vinaka Ratu Naisa, Ratu ni Vahilele, sa dina, cola vina. Isa, bula vinaka tamai Leti, Maria Tarigamoto. Vinaka, vinaka vakalevu sara na sema mai, vosota ni mai tao ena siga nanoa. E rairai sa kena lewa me da veitalanoa nikua. Vinaka, vinaka. Bula vinaka Mere Tinai. Vakavinavinaka tale tiko ga na vuvale na Simmons, Jupili Ralulu Simmons, vinaka vakalevu Jupili na veivuke. Isa, bula vinaka Labasa. Bula vinaka Merani Tukana, dou bula mai Nakasi. Vinaka, vakabula tale tiko ga na veikorokoro ni vakarogo tiko mai na veiyasai Viti ena yakavi vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu. Au kila ni Siga Tabu tiko qo mai Viti. Au rogoca vei marama qasenivuli ni katakata sara tiko ga na draki mai Labasa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei keitou ena Vualiku kei vuravura, e keimami batabata sara tiko ga na gauna oqo. Divo sara ga mo a tiko sara ga na nona loma ni vale o qasenivuli Mere, ia sa da veisemati tiko ga yani ena mona livaliva, vaka tale ga kina na veisemati tiko ena veimasulaki ena dui vanua eda tu kina. Vinaka, vinaka vakalevu. Vakavinavinaka tale ga vei Mary Wesley mai California. O koya dau lewe levu na marama ra dau veitaratara tiko mai, ra dau taroga ko tiko mai vei na noqu itaube. Qo ratou na Hanua Hente, vinaka vakalevu Mary Wesley, e dau vakarautaka o koya na noqu itaube. Eratou sponsor-taka mai na Hanua Hente na noqu sau, e dua na gone yalewa ni Taveuni, gone yalewa ni Somosomo, o Mere Babakobau. Tiko sara ga qo mai Amerika tale ga. Vakavinavinaka vei Meme Babakobau kei Mary Wesley ena nodra dau veivuke tiko mai na kena dau vakau mai na noqu itaube kei na noqu sau. Ena noda veitokoni tiko ga, e? Na vei keda na marama. Baleta ni macawa tiko qo ni marautaki ni International Women's Day. Ia da marautaka qo, dina ni sa mai oti qo e dua na macawa, ia da marautaka tiko, e? Na veika era dau o cakava na noda veimarama ena veivanua, e. Vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na sema tiko mai. Bula vinaka, isa, Nisi Fong, dou bula vinaka mai Petaluma, mai Amerika. Levu sara qo ra vakabula tiko mai. Ulina, bula vinaka Ulina, vakabula sara tiko beka qo mai Cicia, mai na yatu Lau. Isa, bula vinaka noqu lewa, vakaloloma sara tiko yani Cicia, ena yasana o Lau, Silovate Nainoca vata kei na marama qo, o Esi Cavu, sega ni dau calata na gauna qo ni veitalanoa ena veisiga tabu, e. Vinaka vakalevu sara. Ia, gauna qo meda sa na vakabula sara vei na noda marama vulagi, vulagi taukei, vulagi dokai tiko vei keda ena siga vinaka nikua. Na marama qo, keirau dau sema tiko ni volamata ena vica na vula sa oti, e marama qasenivuli, ena qai vakamacalataki koya, e vakamacala qasenivuli sara tiko ga ena nodra gone ni vuli o ira na gone na sova ni vuli, e, se na early childhood, vei ira na yabaki 5 beka lako sobu. Ia, ena gauna au dau biuta cake kina na noqu sere, na Drau ni Uto Butotoka, na Siga, na Siga Dede na Kena Cila, Kalokalo, na veimataqali sere, na marama qo e dau sema lesu tale tiko mai vei au ni dau biuta cake mai na nodra video na gone ni ra sa laga sere tiko. Na ka e dau tarai au vakalevu. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni marama qasenivuli ena siga vinaka nikua ena nomuni gole mai, me daru mai veitalanoa, e. Ia na tiki ni gauna oqo, au sa na kerei koya sara me na vakamacalataki koya mada vei keda. Vinaka vakalevu Radini. Vinaka na marama vuniwai. Taumada meu cavutu mai koro i Nadi, na tikina o Vaturova, yasana o Cakaudrove. Na turaga na tamai keitou cavutu mai na koro Vatukuca, yasana o tikina o Vaturova, yasana o Cakaudrove. Vasu tiko ni Beqa na neitou ta, e tikitiki tale tiko ga va Sikoteladi o koya. Na tukana, na turaga ni Sikoteladi. Ratou na Rale. E lima na luvei keirau, e va na tagane, dua na yalewa, e ciwa na makubui keirau. Na noqu vuli, tekivutaka na noqu primary school mai Vunisalusalu Central School, ya mai na koro. Au mani lade sara yani na Ballantyne, mai Labasa, au sa mai vakawati sara i ke Labasa. Ia keirau tiko qo i Naudamu, Naudamu House tiko ni taka, a veiqaravi tale tiko ga na neitou ta ena neitou valenilotu i ke o Tiko kina qo na Labasa Gospel Chapel. Oi. Sa dina. Se na Brethren. Oh, cut off. Isa, oi Lei. Kua ni leqa, vei kemuni na sema tiko mai. Ena qai sema tale mai o na marama qo, o Mere Bulisovasova, ni vaka e tatao tiko beka na nodratou wanilivaliva mai Labasa, eda na waraki koya, ena qai sema tale mai o koya, e? Ia, vakavinavinaka sara tiko vei kemuni na sema tiko mai ena veiyasai Viti. Oi, bula vinaka Sisilia, Sisilia na raivogo Sisilia mai Nadroga, Naitala, Sisilia Naitala. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yasana vakaturaga o Nadroga. Marama ni Namosi, sa lai qasenivuli sara tu mai Nadroga, e? Na veitalanoa nikua e baleta sara tiko ga na vuku ni nodra veiqaravi na sova ni vuli, e? Na early childhood education. Eda marautaka ni mai vosa tiko vei keda o Mere Bulisovasova, ni o koya sara ga e dua vei ira sara ga na lewe ni soqosoqo ni Fiji Early Childhood Association e Viti. Au marautaka sara ni sema mai o koya nikua, ia, da na waraka tale mada me na sema tale mai o koya, ia ni da waraki Mrs Bulesovosovo me sema mai. Dua na ka au dau taleitaka vakalevu na tabana oqo ni early childhood education, e tauri sara ga kina vakabibi na nodra qaravi na luveda, e. E vakauasivi vei ira na gone se bera ni ra gole yani na laki vuli ena primary school, e. So na gauna eso na itubutubu era sa dau tukuna, sega, keitou sa waraka ga me qai gauna ga me kalasi dua kina na luvequ, au na qai biuta na luvequ i koronivuli. Ia dua na ka au vinakata meu veivakauqeti kina nikua, ena vuku ni neirau dau veitalanoa vakalevu kei Mere Bulesovosovo kei Ufemia Camaitoga, koya na nodratou iliuliu tale ga na Fiji Early Childhood Association, na bibi ni nodra curu na luveda ena sova ni vuli ni se bera ni ra laki vuli me ra kalasi dua. Dua mada ga ya me ra vulica na vola na yacadra, se me ra vulica na cavuta na nodra matanivola, e, se na votu vakaviti. Dua na tamani veivuke levu ya vei qasenivuli ni sa na gole yani o luveda me laki kalasi dua se kalasi rua, e, sa kila na veika e dodonu me kila, na vola na yacadra, na wilika na nona, io, na nona abaca, na nona votu, na a, e, i, o, u, e. Ni ra sa kila na luveda se makubuda na veimataqali vosa vaka oqo, ena totoka sara, e. Sa ra na kila na vanua se na nodra vuli, era na lako tale ga era na marautaka na lai vuli, e. Baleta ni sa tiko sara ga na tabayabaki ni nodra vuli e dodonu me ra gole kina na luveda ena sova ni vuli. Da qai marautaka tale ga na matanitu o Viti sa tokona sara ga na nodra vuli na gone ena sova ni vuli. Me na tabacakacaka ni vuli e sa dau vinakati sara ga kina vakalevu me ra gole yani kina na gone ena sova ni vuli me ra vakaitavi kina, e? Ia. Oya dua na ka au taleitaka na gauna au tubu cake mai kina o yau se donuya na kindergarten, e? Ia qo da qai muri raica tiko na veitubutubu qo na veiyasai Viti sa tiko na early childhood, sa vakayagataki vakalevu, e, ECE, early childhood education, sa gadrevi sara ga vei ira na tina ni gone me ra kauta na luvedra ki na koronivuli, me vaka e vakamacalataka tiko mai qo o Fane Raravula, qo na critical age, e, se tiki ni gauna sara ga ni nodra vuli kina na luveda mai na yabaki 3 ki na yabaki 5. Ni da sa vakayaloqaqataki ira me ra kila na veika e dodonu me ra kila, me vakataka na wiliwili se na wilivola se na volavola, sa dua na toso levu, toso levu sara ga vei ira, e. Io. Da marautaka gona kina ni solia mai na nona gauna o Mere Bulisovasova me na sema mai nikua. Ia qo sa cavuka tale na wa ni vosavosa. Au na kerea beka ga vei Jupili, Ralulu Simmons, ke rau ni drau sema tale mai ena Zoom. E, vinaka. Rau sa sema tale mai qo. Vinaka vakalevu vei kemuni na vosota tiko. Ni nanuma tiko ni oti qo ena qai dua na neirau itavi vakaveiwatini. Oti ya sa na qai gole mai o Paul Qereti. E, vei keda na veiwekani ena yasana vakaturaga o Ra. Sa gole tu ena veisureti mo ni sema mai na 6 na kaloko ena yakavi. E, vinaka, rau sa sema tale mai qo. Vinaka vakalevu Maraia Vakatovola, na sema tiko mai, vinaka vakalevu. Vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai Viti, ena yasana o Lau, yasana o Ra, mai Kadavu, yasana o Tailevu, vakabula sara tiko yani vei kemuni kece sara. Kei na yasayasa vaka-Ra, vinaka, vinaka vakalevu na nomuni dau veitokoni tiko mai ena parokaramu oqo, e. Ni bula, ni bula vinaka mai Labasa. Dou bula tale ga na veiwekani ena yanuyanu o Kia, ena koro o Yaro, ke vakabula tiko mai o turaga ni koro, o Kemueli Lautiki, kei na ganena o Vikatoria Lautiki. Keitou sa vakabula sara tiko yani vei kemudou kece sara ena yanuyanu o Kia, ena koro o Yaro. Ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka ni o mai turaga ni Valu Ravitu. Bula vinaka noqu lewa sa dede. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai ena noda veitalanoa oqo. Na veitalanoa oqo, na Talanoa with Doctor T, o na veitalanoa sara ga ena noda vosa sara ga vakaviti, e. Io. Au kila ni vuqa na ivatavata sara tu na gauna oqo, e sa dau era sa dau vosa beka ga na vosa vakaperitania. Tiko na kena vinaka, baleta ni levu ga vei keda da kila na vosa vakaperitania. Ia, eda marautaka ni da rawa ni tiko tale ga na noda vosa ga vakaviti. E? Sa sema tale mai qo o Radini, Mere Buli Sovasova, ni tomana tale na nomuni vakamacala, marama qasenivuli. Ni sa bula vinaka, ni bula vinaka kece sara na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka ni siga nikua. Na yacaqu o Mere Naibuli Sovasova. Tavutu mai na koro vakaturaga o Vuinadi, kina o Vaturova, na yasana o Cakaudrove. Na turaga na tamai keitou, na koro Vatukuca, na tikina o Vaturova, na yasana o Cakaudrove, vasu tiko ni Beqa. Na turaga na tukana e lako sara mai Sikoteladi, ratou kilai tiko na yaca i ke na Ryland. E lima na luvei keirau, e va na tagane kei na dua na yalewa, eratou sa lewe ciwa na makubui keirau. Noqu vuli na primary tekivutaki mai Vunisalusalu Central School mai Nakoro, au mani toki sara yani ena Ballantyne Memorial School. Mai vuli vakalailai ena USP, mani sega ni vakaoti sara na noqu vuli. Na noqu cakacaka, au a tekivu ena 1987 ki na 2017. Mai cakacaka vakaqasenivuli tiko ga i ke na Labasa Gospel Kindergarten, na vanua sara ga au dabe tiko kina qo, qo ga na loma ni neitou valenilotu, keitou dau cicivaka tale tiko ga kina na neitou vuli ena veisiga. Oti beka qo e 30 na yabaki na noqu veiqaravi tiko vakaqasenivuli ena koronivuli oqo, Labasa Gospel Kindergarten. Au mai lewena na soqosoqo ni qasenivuli na Fiji Early Childhood Teachers Association. Au a kena peresitedi tiko ke Labasa Macuata ena 2014 ki na 2017. Oti ya sa mai caka tale na veidigidigi, ratou sa digitaki au meu Vice President Professional Fiji, Fiji Early Childhood Education i Viti, ya na 2017 me yacova mai na gauna au dabe toka kina qo. Au taura tale ga na gauna vinaka qo meu vakavinavinakataka na marama peresitedi levu ni soqosoqo, o Famia Camaitoga mai Lautoka, vata kei ira kece sara na tiko ena loma ni soqosoqo, kei ira kece sara na marama qasenivuli era lewena tiko na soqosoqo vinaka qo e Viti taucoko. Vakavinavinakataka tiko na nodra dau veitokoni ena veigauna kece e dau kacivi kina na soqoni se na bose, era dau veitokoni sara mai vakalevu na marama qasenivuli. Ka vakauasivi na nona soli vakasala tiko mai na marama peresitedi o Famia Camaitoga. Au mai tara tiko vakalailai so na sitivikiti ga ni vuli ena workshops, so na conference au dau lai tabeca tiko. Na noqu vuli ya se na workshop au tikora ya e vakarabailevutaka sara vakalevu na noqu kila ka ena noqu mai qarava tiko na itavi bibi dredre qo, nodra vakavulici na gone lalai. Kena karua, au vakavinavinakataka tale tiko ga na tamai keitou na nona dau veitokonitaka tiko na noqu cakacaka mai na matanisiga me yacova na gauna au sa mai vakacegu kina, me yacova mai na gauna vinaka oqo. Na kena mai sega toka ni toso vinaka na nodaru veitalanoa ena noa, daru sa veivakamocetaki, sa qai kaya o koya vei au, vaka e sega ni lewa ni turaga beka na nodrau veitalanoa nikua. Au sa qai kaya ga mai muri, emeni. Au kila ni sa dodonu ga me daru veitalanoa ena siga levu nikua. Sa koya toka ga ya na veika lalai me baleti au. E ko ni via kila tiko. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu marama qasenivuli. Dua na ka na noqu marautaka niu rogoca ni sa 30 na yabaki na balavu ni nomu qarava tiko mai na cakacaka vakaqasenivuli, o laki taura na itutu vakaperesitedi ni yasana o Macuata. Ia oqo me vaka na nona vakamacala tiko mai na marama liuliu o Ufemia Camaitoga. Dua na ka na nona marautaka ni rogoca o koya ni daru sa mai sema vata mo mai vakamacala ena siga nikua. Na ka ga e tukuna ga mai vei au o Ufemia, kaya o koya, noqu isa, e donu vinaka sara ga na marama o mai digitaka. Kau sa taleitaka gona kina, Radini, na nomu solia na nomu gauna mo mai vakaiotaka na kerekere malumalumu e gole yani, mo mai dua vei ira na marama digitaki ena noda veitalanoa tiko ena macawa kecekece oqo, na marautaki tiko ni siga ni marama. Mai na nomu mai taura na itutu vaqasenivuli qo vei ira na lalai. Na cava mada e uqeti kemuni ena imatai ni gauna mo sasaga mo taura na itutu vaqasenivuli vei ira na lalai? Dina ni tiko iratou na primary, tiko tale ga ira na secondary, e rawa tale ga ni o ni vakaitavi vei ira. Ia e tara, e dua na ka e tara na yalomuni mo ni vakaitavi vei ira na lalai? Vinaka sara vakalevu marama vuniwai. Na koronivuli qo na Labasa Gospel Kindergarten, e keitou cicivaka tiko ga na soqosoqo lotu i ke Naudamu. Na koronivuli qo e qaravi ira na tikotiko ni veivakavaletaki i ke Naudamu Housing, vaka kina Vunimoli Housing, kei na so era tiko na loma ni tauni o Labasa. Na gauna a dola kina na koronivuli qo, a tekivutaka tiko e dua na marama ni Lau, na yacana o Toaga Thegard, kei na dua na marama ni Idia o Margaret Chetty. Ratou a vuli ke e tolu na luvei keirau. Na gauna sa ra dau kau tiko mai vuli na gone, au dau taubale tale tiko ga mai na veisiga me kauti iratou tiko mai na gone. Era biu na gone, au dabe tiko meu vakaraica tiko na veika e caka tiko na loma ni koronivuli. Na gauna ya na roll se na levu ni gone vuli dalewa ga, i ke era ni 50, 60 tiko na gone, e rua tiko ga na qasenivuli. Sa dua na ka dredre vei rau me rau na vakavulici ira na gone. Na so na gauna sa dau kaci toka mai na marama o Mrs Thegard meu lako mada ga mai loma, meu bau dau mai veivuke toka ena so na ka lalai. Sa dua na ka na noqu marautaka na nona sureti au tiko. Io, au sa dau nanamaki tiko na veisiga. Ni ra mai biu ga na gone, au dabe, au veivuke wavoki tiko e loma ni vale, tautuba. Au vakaraica tiko vakalalai na veika kece sara e vakayacori tiko vei ira na gone. E lai lagati na sere, lako na talanoa, kei na veika lalai so e tuvani tiko na loma ni koronivuli, au sa vakamuria tiko vakalalai. Na gauna ratou sa lai vuli kece kina na luvequ ena primary, matai karua ni yabaki sa mai tauvimate na marama ni Lau qo. Sa yaco na gauna me sa tokitaki yani i Suva, sa qai vaqarai tiko e dua me na mai cicivaka na koronivuli. Tou sa kaya na komiti ni koronivuli, o iko sara ga mo sa na lako mai. Ia na gauna ya, marama vuniwai, e sega ni vinakati tale na laiseni, se vinakati tale nomu sitivikiti ni kila ka, vinakati ga o iko mo talairawarawa mo lako mai. Sa dua ga na noqu marau. Ka sara ni tautau, iko sega ni o vaivola, se dua na ka o kila, au sa kaya vaqo, au sa na lako mada ga meu lai vukea na kena cicivaki na nodatou koronivuli. Au sa qai dau lako tiko mai na veisiga, oti mai dua na yabaki, rua, tolu, kalima na yabaki sa qai caka na noqu laiseni. Laiseni mada ga qo meda curu mai koronivuli, meda mai veivakavulici. Sega tiko na isau, sega tiko na veisaumi na gauna ya. Gauna ya se bera, bera sara ni saumi ira qasenivuli ni kindergarten ni Viti. E so era saumi, so e sega, e so era ni 5 tu ga, 15 na dola dua na macawa. Ia vei au e sega sara dua na ilavo tara, sa dua na ka na noqu vakavinavinaka tiko. Baleta au sega ni lako tiko mai koronivuli ena noqu gadreva na ilavo. Au lako tiko mai ena vukudra na gone. Ia sa qai dau caka na bose, a ra kaciva mai na bose o ira na lewe ni soqosoqo makawa, ira qasenivuli. Au sa dau lako tu na bose, sa dau ka noqu nanamaki. Baleta ni dau caka na bose, dau caka tale ga kina na so na vuli lalai, me da vulica tiko so na ka me vakatavulici vei ira gone. Au sa dau marautaka, au sega vakadua ni dau calata e dua na bose. Toso tiko noqu veiqaravi ke, toso vata tiko na bose, sa mani ia sara na navunavuci me ia na lai conference i Viti Levu. Au sa nanamaki tiko na lako na conference qo, sa kaya sara vei neitou ta na conference e caka mai Suva. Rawa beka niu lako, a koya lako. Ia na gauna ya na vodovodo se rawarawa, na veika kece rawarawa. Au dau lako na conference, au lai veikilai tale vata kei na so tale na qasenivuli era lako mai na veiyasai Viti. Au lai vuli sara vakalevu na workshop e dau caka tiko, na veika lalai baleti ira na gone. Toso tiko na noqu caka vuli. A ra dau kaya vei au ira na qasenivuli, iko mo caka mada na nomu vuli na USP. Ia se dau 35 tiko na sau ni course ni vuli na USP, au vaga qo ni vuli ga ni o kemuni. Au sa rauti au tu mada ga qo. Era dau dredre, era dredre vaka au vaqo, eu set tu e au. Vitali au kuni vuli. Ia sa dua na ka na noqu marautaka tiko na caka vuli vei ira na gone. Ia na noqu mai tiko qori, na noqu mai qasenivuli tiko i ke, levu sara na noqu veikilai vei ira era tiko wavoliti na Odamu. Vakauasivi vei ira na tamata cakacaka vinaka, ra vabisinisi tu qo i Labasa. Noqu mai vavulici ira tiko na luvedra. E dua na ka au vulica tiko, kevaka e dua e vinakata me qaravi ira na gone lalai, taumada na yalona me vinaka tiko na yalona na veisiga. Mo yalo vinaka tiko, yalo marau tiko, mo dau loloma, ka yalo malumalumu, Au vakabauta o iko na dua na qasenivuli vinaka. Ia, mai vale, dau kaya na tamai keitou, dau masu. Bera ni ko lako na dua na siga, vakacabora na nomu siga vua na Kalou. O na qai raica kina na veika kece na taladrodro vei iko. Ia au vakabauta na nona ivakasala, au dau vakamuria na ka e dau tukuna mai na neitou ta. Ia so na gauna ni sa levu na veitalanoa i vale, sa sega ni talanoataki tale e dua na ka. Sa talanoa ga ni preschool, preschool, preschool. Sa kaya o koya, ei, sa biu tani mada o preschool, da lako mai vale, dua tale na ulutaga. Ia vakaraitaka tiko noqu taleitaka, noqu marautaka tiko na noqu veiqaravi vei ira na lalai. Toso tiko na yabaki noqu veivakavulici, sa lako vata tiko na yabaki, sa sagataki tiko na veisaumi vei ira na qasenivuli. Sa dua na ka balavu na sagataki tiko me ra saumi na matanitu. Ia, da vakavinavinaka tiko, vakavinavinaka tiko vua na Kalou ni toso tiko na cakacaka ena yalo. Vakayalo, e? Cakacaka tiko na noda itavi ni da lomana tiko na gone, da lomana tale tiko ga na Kalou. Dina niu sega ni vuli, vuli USP, na noqu lako ena 2011, au lako i Jamani, au gade. Io, ni ko lako curuma e dua na keba ni mataivalu, sa kilai tu o cei a lako mai qo, na cava nona cakacaka, na cava mai cakava, na vica na dede ni gauna lako mai. Au qai lako ya sa kila tu o ratou na principal mai Bielefeld, o ka qo na qasenivuli ni Kidi. Matai ga ni siga, karua ni siga, au sa veikau sara i koronivuli. Au qai yaco ga ni vaqo, sa vakabula sara mai o principal. O, iko sara ga qo na nena o lako mai Viti, o na qasenivuli ni Kidi. Io, o yau sara ga qo. Oi, sa dola sara tu ga vei iko na koronivuli mo lai dabe, mo varaica na ka e caka tiko. Sa dua na ka na noqu marau. Ka na ka ya na ka au dau taleitaka tu, au gadreva e vakarabalevutaki na noqu rai kei na noqu vulica na ka baleti ira na gone. Veisiga au na veikau tiko, Vakaraubuka, it's stay and play. Iko na dabe tiko vata kei ira na gone. Varaici tiko na ka vei caka tiko i koronivuli. Au sa qai kaya tiko vaqo e lomaqu, sa veisivi sara ga vei keitou mai Viti. I Viti ni sa tukuni na vuli na 8, o ira na gone lako mai na 7. Me ra lako mai koronivuli, e? Eda na kaya tiko, okay, na dola koronivuli na 8, 7 na kaloko ra sa tu mai matamata. Mai Bielefeld, mai Jamani, sa tukuni ga na 8, 8. Tau na uca, snow, se cava, o na waraka na dola ni matamata. Ya dua na ka au vulica mai kina. Kena karua, ni dua na loma ni rumu levu e vitu ga na gone, dua na qasenivuli. 1 to 7. Kedatou qo i Viti, 1 to 15. 1, 15 sa levu sara ga vei au na noqu raica tiko. Baleta ni duidui tiko na nodra bula na gone. Matavuvale ra lako mai kina na nodra tuberi. O iko vakaqasenivuli mo qai mai tovolea mo veisautaka na veika kece ya. A sa bau dredre sara ga vei au. Io, vakavinavinakataka tiko vua na Kalou na noqu lai raica mai na ka rabailevu mai i Jamani, au suka mai. Niu dau lako vaqo, au na vaqara ga e so na ka meu kauta mai me nodra na gonevuli. Rawa ni lailai na ka e kau mai baleti ira na makubuqu, me levu ga na ka ni koronivuli. E vaka tu ya na noqu bula. Au sa mani suka mai, mai tiko. 2017 keirau baci lako tale i Igiladi vata kei neitou ta. Baci via lai raici na nona kawa mai Igiladi. Keirau lako lai vula 6. Niu qai lako tale ga ni sa kilai oti tu mai Igiladi, i Wavukau, o Woodbridge. Sa lako tale mai qo e dua na bogi ni gone qasenivuli vei ira na gone lalai. E sa dua na ka vinaka, e? Ratou keda i ke ni da bera curuma na koronivuli, e tarogi vei nomu sitivikiti, i vei nomu laiseni, ka e sega. Era sa kila tu beka na vuravura levu beka se cava. Dina sara ga. Sa curu ga yani. A lako veisiga na ono na vula ya, sega ni calata e dua na siga meu curu tiko i koronivuli. Meu kauti na makubuqu, au lai tiko vata kei koya, suka na vuli, au lako mai vale. E vaka tiko ya na noqu, na kena vakatorocaketaki se na kena vakarabailevutaki tiko na noqu raica na veika baleti ira na lalai. Baci suka mai, baci kau ga mai na kedra chocolate na gonevuli. Dredre ga o ira na gone. E vakarabailevutaki sara tiko ga na noqu kila ka mai vei ira, na noqu lakova tiko e rua na matanitu lelevu ya, oti au sa mani 2018, 17 sa mai cegu tu kina kea, baleta niu sa sivia na yabaki, e. 55 ga lako i vale, era qo sa na tara na kena ura, sa na veisau mai mai na matanitu. O keimami na bunotaka tiko na vica na yabaki ya, sega sara ga ni dua na ka keimami tara. Io, vakavinavinaka tiko. Au vakavinavinakataka tiko na ka sa mai yaco. Ia, sega ni tarova ya na noqu lako mai koronivuli. 2018, keirau lako i Australia vua na luvequ tagane. Sa qai tarogi au mai na marama na vugona. O iko beka o sa yabaki vica? Au vaqo, au sa yabaki 60 ka vakacaca. O iko sa sega ni qai cakacaka, o Viti e duatani. 55 sa tiko i vale, oi, sa duatani sara ga, e? Iko se rawa ni cakacaka, io. Mai vei kemuni e rawa, o Viti, na matanitu o Viti e sega. Sa na yabaki 55 ga, iko sa na tiko i vale. Io, vakavinavinaka tiko. Musuka mai, mai tekivutaki tale tiko, tomani tiko na cakacaka oqo. Ni lako mai koronivuli ena veimataka lailai, mai dola na koronivuli, vakarautaki na ka kece ni bera ni tou curu mai na qasenivuli, kei na lotu, e sega ni calata na veimama ni walu ena veimataka lailai. Au na sega vakadua ni vakacauoca na noqu dreki tiko mai na noqu qita na veimataka lailai, me mai caka tiko na lotu, lagasere tiko vei ira na lalai. Koya sara ga ya vakavuna tiko na noqu marautaka, na noqu toso tiko me yacova sara ga mai na gauna au dabe toka kina qo. O, sa totoka, totoka vakaoti na nomu ivakamacala, marama qasenivuli, totoka vakaoti, da raica na yalo e lako mai vei kemuni, ni o ni cakacaka tu, sega tu ni saumi ena dua na gauna balavu, e? Ia na yalomuni mai loma, o ni taleitaka dina na nomuni vinakata mo ni lako mo ni laki vakaitavi, e? Ena nomu solia tu na nomu gauna. Vata tale ga kina na nomu lako i Jamani, vata kei na nomu lako i Igiladi. E vaka ga o gole tiko mo laki vuli. Se vakacava, Radini? Io, sa dina taucoko. Dina taucoko. Dina, e? Sa me tiko sara ga na yaloda ga me donu tiko, e? Ni o marautaka tiko na ka o cakava, ena vakaraitaki ga mai tuba i tuba na ka e tiko e loma, na nomu taleitaka na vakatavulici ira na gone, e? Dina taucoko, dina taucoko. Ia, e tiko dua na nomuni vakasala vei ira na itubutubu era vakarogo tiko mai qo, ena vuku ni nodra dau kau na luveda me ra laki vuli ena sova ni vuli ni se bera ni ra lako yani me ra laki yacova na kalasi dua. E dua na nomuni vakasala ya vei ira na itubutubu? Vinaka, vinaka sara vakalevu vuniwai. Dua ga na noqu tatau vei ira na itubutubu. Ni se bera ni lai vuli ena dua na yabaki, vaka me vuli na luvemu na 2022, o iko mo sa vakarautaki koya tiko na yabaki qo. O tukuna tiko vua, iko sa na lai vuli na yabaki vou. Iko sa na tovolea mo na vakaisulutaki iko, vakaivavaataki iko, mo kauti iko i vale lailai. Ka kece ya me ra vakavulici tiko kina na gone. Baleta ni me qai lako mai na gauna me sa na kau mai kina o gone me mai vuli se me mai curu, o koya sa na kila vinaka sara tu ga na ka e cakava. Sa na sega na tagi. Talevu na gauna kemudou sa takai kena tagi. Era veitagicaki na gone, da cici sana qo, da cici sana qo, era cici katuba, era via cici na matamata, me da qai cici muri ira tiko na gone. O keda na itubutubu sa dodonu ga ya me da tukuna tiko vei ira na gone, iko sa na lai vuli na yabaki vou. Me vakarautaki koya tale tiko ga na gone, me kua ni ka ni vakasauri vei keda. E, peki nomu isulu, peki nomu ka, o iko sa na lai vuli ni macawa mai qo, se ni vaya. O keda na dodonu me da vakamaluataki ira, tukuni tiko vei ira, iko sa na lako i vuli. Na. Sa totoka sara ga. Dua na ka na vakavakarau, e? Noda vakavakarautaki ira. So na gauna, au tokona sara ga na ka tukuna i marama qasenivuli ni vaka me so na gauna eda dau nanumi keda ga na qase, da sega tiko ni da nanumi ira na luveda, e? Me da vakarautaki ira, vaka ya, dua mada ga na kena dau me ra vakadarama na nodra ivava, e? Se na nodra maroroi na nodra iyaya, ni sa laki lili tiko na nodra kato. Me ra raica, sa varusuka i vale, me ra raica i loma, sa tiko beka i loma noqu bilikani, se na noqu peni, se na cava ga e tiko e loma, e? Isa, dua dina na vakasama vinaka na ka o ni wasea mai qo i Radini. Dua tale ya me baleta na lagasere. Dua na ka qo dau taleitaka vakalevu vei kemuni marama qasenivuli ni dau vakoto tiko mai vei au na nomudou video ena vuku ni nodra dau lagasere na gone ena nomuni loma ni koronivuli mai na Wadamu. Rawa ni dua mada nomu vakamacala ena tikina ya ena bibi ni lagasere ena nodra vuli na gone ena sova ni vuli? Ia na lagasere, meu vakamacalataka mada vei kemuni na noqu qiria na qita. Baleta na qiri qita, au sega ni vulica na qiri qita. Na gauna au sa tekivu qasenivuli tiko kina me sa lako tiko na noqu veivakatavulici, au sa qai kerei neitou ta dua na siga, isa, Lovinaka, vakavulici au mada meu qiria na qita. Sa qai kaya o koya, ke o vinakata mo vuli qiri qita, iko mo vakavulici iko sara ga. Au qai kaya vaqo, meu cakava vakacava? Iko qiria ga na qita. Au sa qai qiria ga na qita, lagasere, sa yacova tu mai nikua qo na noqu dau lagasere. Au dau lagasere ga vei ira na gone. Ia. Vaka tiko ya o koya. Ia, au dau taleitaki koya ni so na tiuni biuta o yau veicalati vua. Au na lagasere ga. Au vaqo, au sega ni lagasere tiko vei iko. Au lagasere vei ira na gone, ke sega au lagasere tiko vei Jisu. Ia na noqu lagasere, na lagasere vei ira na gone, it's for enjoyment, e? Kila ra gone dau marautaka, ra taleitaka na lagasere. Ni bera ni tekivu dua na siga vei keimami ke, Dua mada neimami lagasere. Okay, bera neimami lotu, da tu cake mada ra gone, dua mada noda lagasere. Matai ni gauna se matai ni siga vaka ra dau madua na gone. Ra maduataka tiko o ira niu sa tu cake, au sa laqiria na qita, au na vuki vaqo, meke vaqo, vaqo. O sa qai dau vakaraici au vaqo, raica niu sa tu cake, niu sa meke, o kemuni tale ga mo ni meke. It's for enjoyment, e? Na marau ni ko rarawa tu, o lai lagata mai dua na sere, qiria na qita. Na yali vadua na nomu seavu yani na nomu rarawa, sa na qai mamarau sara tu ga. Kena karua, era na vulica tiko na gone na vosa. Na vosa, e, na sere o lagata tiko, na vosa o lagata tiko. Kena katolu, ena kauta laivi na nodra rarawa. So na gauna era da lako mai vale, era dau matatagitagi tu mai, rogoca beka eso na vosa mai vale. Ni ra sa mai rogoca na sere ya o lagasere, o raica sa veisau na matadra na gone. Era sa dau marautaka dina na lagasere. Ia na veisiga, keimami na lagasere tu ga na veisiga. Na sega vadua ni oti na lagasere qo, me yacova sara gauna sa kacivi au kina na turaga. Totoka, totoka. Au taleitaka sara ga, marama vuniwai, marama qasenivuli, na nomu dau lagasere tiko vei nomudou ta. Au kila nomudou ta na gauna qo sa na rogorogo vinaka vua na qiriqiri nomuni qita. Totoka, totoka vakaoti, sa veivakauqeti dina, au taleitaka na ka o ni cakava. E dina ni sega ni via vakatavulici kemuni e nomudou ta. Ia lako ga mai vei iko na yalo mo taura ga na qita, o sa tabaka ena qiriqiri, qai ra lewa ga ena koya ra rogoca, e? Totoka. Ia. Dua tale, i marama qasenivuli, na nomuni dau vakamuria tiko na noqu YouTube channel, au a biuta yani so na noqu sere, na uca, na uca, na sere cava soti tale au a biuta yani. O ni qai raica vakacava, se lako mai vakacava vei kemuni na vakasama mo ni sa na tabaka na vasarimariba me ra sa laga tale ga na gone mai na Odamu? Baleta ni na gauna qo na lagasere vei ira na lalai na preschool sa sega ni vaka na noqu gauna. Se na ya, e? Ia. Na lagasere. Gauna qo sa vaka e vagaunataki na nodra lagasere na gone. Sa sega ni ra dau marautaka soti na qasenivuli lagasere me vakataka na noqu gauna. Au dau taleitaka na lagasere. Gauna au sa raica kina na nomuni na sere, sega ni bera o yau na noqu diary sa tekivu volai. Sa volai kece tu qo na sere, sa tu qo na noqu diary nomuni sere taucoko. Ko sa ra tekivu tiko vei ira ni sa dau lai cila na siga, sa lagati na sere ni siga, na uca sa lagati vei ira. Au sa qai kaya tiko vei iratou na qasenivuli na yabaki sa tu, isa, ko e dua na sere makawa, au i cava, au i driu. Au sa qai bau rogoca tale. Vinaka marama vuniwai na kauta tale mai na veisere makawa eso me rawa ni keimami mai lagata tale se vakadewataki tale vei ira na qasenivuli ena gauna qo. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara, Radini, au taleitaka vakalevu ena nomuni tukuna mai ya na so na sere makawa, e. Au na via veibolei kina vei ira na qasenivuli ni sova ni vuli era vakarorogo tiko mai nikua. Dua qo na marama dauvequ e vakarorogo tiko, Sisilia. Marama ni Namosi tiko sara qo mai Nadroga, e. Vica tale na marama qasenivuli era sema tiko mai me ra dau taleitaka na sere, e, kena ibalebale ni sa ra kila so na sere vou se sere makawa, era na lai vakayagataka vinaka sara ga vei ira na gone. Baleta dua na ka bibi na gone me ra mamarau, e? Era mamarau tu na gone, ena rawarawa na vuli. Se vakacava, marama qasenivuli? Io, dina taucoko, dina taucoko. Io, isa, totoka, totoka. Vakavinavinaka sara vakalevu, vakavinavinaka tale ga vei dua na marama tiko sara qo mai Wellington. Dua tale ga o Mrs Tuere. Na vata kei Master Matthew, e, Vucago, rau a dau lagata tiko na sere ya na Era Voce na Lalai. Era Voce na Lalai vata kei na sere ni Dilio. E? Dilio. Dilio. Isa, vakavinavinaka sara kina vakalevu ni da mai veivuke vata na veiqasenivuli eso, o ratou mai Niusiladi, keitou qo i Merika, keitou veivuke yani vei kemudou na marama qasenivuli mai Viti. Na levu ga ni veika eda veiwaseitaka na mona livaliva ena yaga sara ga, e? E yaga sara ga vei ira na vuleta. Dua tale ya na meke, e? Au dau vakasamataka, marama qasenivuli, na ko na drau ni uto butotoka, e? Drau ni uto. Tia me ra qai vuki na gone. Sa wewe na vula, sa wewe na vula, sa wewe. Sa qai dau vakasamataka qo beka me vuki ira na nodra veitosoyaki. O ira na movement qori. Raica? E semasema vata sara ga. Io, oi, totoka, totoka vinaka. Oi, vica sara ga na marama qo ra vakabula tiko mai, Waitomo Lavo. Oi, Waitoga. Waitoga Primary School. Io, eratou a vakauta mai so na nodra serekali. Vakacava mada na serekali, marama qasenivuli? E cava na nomuni rai ena vuku ni vakayagataki ni vosa, se droini beka ena vuku ni nodra vuli na gone ena sova ni vuli? Io, na serekali e vukei ira sara vakalevu na gone, baleta ni o sa vola toka na yatuvosa, qai droinitaka toka, ena totolo sara vei ira na gone me ra kila na vosa cava ya. Ni ra sa raica na droini, ra sa na kila, qo sara ga na vosa ka. Mai na, me veisemati tiko mai, e? Na, ko na, ko ni kaya tiko qori. Resiteseni beka vakaviti, e? Na dau kaya tiko i liu. Qori sara ga, qori sara ga. Io, e vukei ira vakalevu na gone. Ni ra rogoca tiko na rorogo, na rorogo ni vosa, kei na ka tau tiko. Na levu sara na ka era na vulica mai kina na gone. Totolo sara ga i kea na nodra bulia na nodra vosa. Ni ra sa rogoca tiko na rorogo, raica tale tiko o ira na iyaloyalo e volai tiko se tabaki tiko. Vinaka. Vakacava eso na dredre o sotava ena nomu veivuke tiko vei ira na koronivuli qori mai Labasa? So na dredre o sotava, se qai gaunisala cava o vakalailaitaka kina na dredre ya? Baleta na gauna au a qasenivuli tiko kina, ni se bera ni veivuke na matanitu se solia mai na FAGG, ya na gauna noqu qasenivuli. O ira gone dau saumi curucuru tiko, e. Vaka dau 50 na dola tiko e dua na wasewase ni vuli. Ko na 50 na dola ya, lako vata tale tiko ga na isau kei qasenivuli ni se bera ni ra veisaumi tiko mai na matanitu. Sa qai dau wasewasei tiko na ilavo ya, ena vakatau sara tiko ga na levu ni gone kei na levu ni lavo na soqona, me rawa ni wasei kea na isau kei qasenivuli, nona Provident Fund, e voli tale ga kina na nodra iyaya ni vuli se maintenance taki kina na koronivuli. Io, e dua na malumalumu levu e tiko, baleta ni sega ni o ira kece na itubutubu era dau sauma na icurucuru. Ya dua na dredre, e? Sotava tiko na koronivuli qo, sega ni o keitou ga, ia na so na veikoronivuli era sega sara ga ni saumi curucuru na gone. Era lako mai vuli, era suka mai vale. Eratou sa qai vaqara ga o ratou na management me na saumi vakacava na nodratou qasenivuli. Ya so na dredre ena gauna ya, e? Ia gauna qo sa rawarawa. Baleta ni ra sa na saumi mai na matanitu na qasenivuli, sa vakarautaka na matanitu e 50 na dola vei dua na gone, na 50 dollar na FAGG, e, vei ira na gone. Ya sa na wasewasei kea na sau ni medra sucu, na sau ni stationery, lako vata na veika lalai eso baleta na nodra vakavulici na gone. Ko beka ga ya. O, totoka, isa. Da qai rai tale ga na dredre era sotava tu na veikoronivuli ena veiyasai Viti, ia da marautaka, marama qasenivuli, e, Radini Mere, na yalo e tu vei ira so na komiti. Au kila ni vuqa vei ira era lewena tu na komiti qo ena nodra loloma, era sa tatara beka ga ena nodra taga me ra veivuke tale ga me tomani tiko ga na nodra vuli na luveda kei ira na makubuda. E, au na veitaura na gauna qo meu vakavinavinaka vei ira na veisovo ni vuli ena veiyasai Viti, ena sasaga o ni sasaga tiko kina. Dina ni levu na dredre o ni sotava ena nodra saumi na qasenivuli, sa veisau na gauna qo me vaka o ni vakamacalataka tiko, e? Io. Ia na ka vinaka e tiko mai liu, e? Isa. Vinaka. Ia, e dua tale tiko na noqu taro qo i marama qasenivuli, na kevaka e dua ena gadreva me na lai qasenivuli, me early childhood educator, e? Me laki taura beka na sitivikiti se diploma, se mani koroi sara ni early childhood education. E cava na nomuni vakasala se na gaunisala cava mada me ra na muria eso era gadreva me ra qasenivuli? Vinaka, na gauna sara ga daru veitalanoa tiko qo, na macawa sa oti eratou lako mai kina e lewe tolu mai na university kei Labasa. Tou marama ni Idia, tou sa cakava tiko qo nodratou diploma ni early childhood. Matai ni noqu taro au tarogi iratou, baleta beka na cava o vinakata kina o iko mo mai cakava na vuli qo, se mo mai qasenivuli vei ira na gone? E dua e kaya tiko mai vei au, au qai kaya, dou vola mada mai. E dua qai kaya toka mai vaqo, baleta ga ni tiko e dua na gone mai vale, e tiko tale ga o rau na luvequ, au tale ga au via qasenivuli. E dua sa qai kaya, sega, au vinakata o yau meu matai ni qasenivuli vei ira na lalai. Au sa qai kaya vaqo na isau ni noqu sauma vei ratou, kila na cava? Na qasenivuli vei ira na preschool e sini ka rawarawa. Ko iko me tiko vei iko na yalo, na yalomu taucoko. Mo sa kila, au vakadeitaka vei iko ni iko na rawa ni qaravi ira na gone qo, se ni qaravi ira wala, mo vakavulici ira, mo lomani ira vakatautauvata, mo tovolea to try and meet all their needs. Se ni ra gone ra lako mai duidui na ka ra sotava tiko mai. Kena karua, o iko mo dabe sara ga vata kei ira na gone. Iko rawa ni cakava ya? Au sa vakaraici au tu. Au sa kaya vei ratou, dou tomana mada ga na nomudou vuli, beta na qasenivuli ni preschool e sega ni ka vakatiki ni pepa wale ga. Me rawa ga nomu sitivikiti, o sa mai vakadinadina tu, sa na kila ni rawa. Sega. E tiko tale na ka mo lai sota kaya ni ko sa curuma e dua na koronivuli. Era dau lako mai ke, era mai vakarautaki ira levu na university ke, era dau lako tiko mai ke, au na ya dau noqu vosa vei ira. Au dau vakarota vei ira, au kaya vei ira, sega ni ka rawarawa. A sega ni o lako i kea mo lai gade tiko loma ni koronivuli. Iko na lako i kea mo lai cakacakataki iko. Beta e levu vei ira ra vuli tiko, e dua ga na vakanananu tiko vei ira na ilavo. Au sa na rawa noqu sitivikiti ko, diploma, degree. Au sa na cakacaka, sa na rawa noqu ilavo. Au qai kaya vei ira na ilavo qai muri. Me liu mada ga na nomu lomana na gone, kena karua na yalomu. O vakarautaki iko ni bera ni o tomana tale nomu vuli, mo sa lai dua sara na qasenivuli vei ira na lalai. Na. Totoka, dua na vakasama totoka sara o vukei ira kina na ratou na gone yalewa oqori, e? Dina sara ga, vakadinadinataka. Dua na ka bibi na ka sara ga tukuni mai na yalo, e? Me tiko rawa na yalo ni nomu lomani ira na gone. Na kena vo kece i muri, ena qai muri mai. Muri mai na tiki ni veva, qai lako vata mai na sede. Tamata kece ra gadreva na silini, e? Ia, na silini ga me muri, na yalo me liu. Se vaka Sa dina, sa dina taucoko. Sa totoka, totoka vakaoti. Marautaka sara vakalevu na nomu veiwasei na tikina ya. E gadrevi tale ga na vaka o tukuna mai ya na vosa vakadodonu, e? Ni o vosa ga vakadodonu vei ira, ni ra se gone beka, era se ra qai vakaluveni lalai beka. Ia, au kila na vosa na tukuni vei ira ya, ena lauti ira sara, e? Ia, mera vakasamataka. Liu na gone, liu na yalo, qai muri mai na veika kece so. Ni bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa vinaka ena yakavi vinaka nikua. E tiko tale dua tale na vosa tale beka ni vakadre, se dua tale beka na ka o nanuma tiko mo wasea, vakauasivi qo ni ra vakarorogo sara tiko ga mai na veiqasenivuli, era vakabula tiko mai qo na veiyasai Viti, ena vuku tiko ga ni bibi ni veiqaravi vei kemudou na sova ni vuli. Ia. Au taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki ira kece sara na marama era vakatavitaki ira tu vaka marama qasenivuli ena dua na gauna me vakataki au, sa mai vakacegu tu oqo, au sa yabaki 64 na vula sa oti. Vakavinavinakataka tiko na Kalou na nodra bula, vakavinavinakataki ira tale ga na itavi levu era cakava vei ira na gone. Me da qai raica oqo, ira na gone keimami vakavulica na gauna ya, era sa cakacaka vinaka sara tu ga oqo, era vuniwai, era nasi, era qasenivuli, era engineer. Ia, na gauna e keimami a qasenivuli tu kina, sega ni keimami saumi. Au, meu vakavinavinakataki ira mada ga era sa mai vakacegu toka kina, e. Vaka kina vei ira na vakarorogo tiko mai oqo vei kemuni na qasenivuli, au vakabauta oqo sa gauna vakalou vei kemuni kece sara na lewe ni qasenivuli, lewe ni soqosoqo na FICTA. Sa dua na ka na neirau dau tovolea tiko vata kei Peresitedi Eufamia Tamaitoga, me da dau veitaratara tiko. Sa dua na ka na kena dredre vei keirau. Baleta na isoqosoqo, ke sega ni toso na isoqosoqo oqo, kevaka ni sega ni duavata tiko na qasenivuli, ni sega ni lomavata tiko, me da dau veirogorogoitaka, baleta na soqosoqo ena vukei kemuni tale ga ena gauna mai muri. Gauna ni leqa, e so vei ira oqo marama vuniwai meu takoso wale ga, sa sega ni tomani na nodra konitaraki, e. Era sa qai qiri tiko mai vei au, ma'am, vakacava beka o yau, vakacava beka o rawa ni cakava, baleta noqu konitaraki sa sega ni toso. Au sa qai qiri sara vei Ufi, Ufi, cava beka nomu nanuma vei ira oqo? Ka qo Ufi, kevaka ga ra active member daru na cakava e dua na ka, kevaka e sega, mo guilecava. Ia sa na tukuni sara ga vei ira. Kevaka ra vinakata me veivuke na soqosoqo na FICTA, me ra memba mai, ra sauma mai nodra sub of $40 for one year, 40 ga na dola ni dua na yabaki. Me rawa ni toso kina na soqosoqo vinaka oqo na Fiji Early Childhood Teachers Association. Au vakavinavinakataki ira tale ga na itavi era sa cakava tiko ena veikorokoro vakaviti, veiyanuyanu, era duavata tale tiko mai ena vakarorogo ena yakavi nikua. Au vakabauta ni levu vei ira era kilai au vinaka, au sa kena bui toka qo. Era dau kilai au vinaka ena gauna ni koniferedi, au dau laga sere vei ira ena gauna ni koniferedi. Ena vanua ga e tiko kina, e lako tiko kina na sere, qu vakamarautaki ira tiko. Baleta e vakaraitaka tiko noqu dau yalomamarau. Au vakabauta era na vuli tale tiko mai kina vei ira era muri tiko mai. Sa vinaka. Sa totoka, totoka vakaoti. Ia na nomuni dau laga sere vei ira, e dau kau tale tiko ga na nomuni qita? Sa sega ni kau tiko qita. Noqu sa lako i FNU na yabaki rua sa oti, sa qai lai vaqarai tiko nodratou qita mai FNU me lai caka kina laga sere. Sa kila ni vakarorogo tiko mai qo na turaga watimuni, ena marautaka sara tiko koya na nomuni vakamacala. Ena nona vakauqeti kemuni mo ni taura ga na qita ni qiriqiri, qai lewa ga yani ira vakarorogo, e. Vinaka vakalevu sara vei nomudou ta na nona veitokoni tiko vakalevu vei kemuni. Me vaka e dau kila tu na ivosavosa ya, e, vei keda na marama, ena tiko ira na turaga era veitokoni tiko mai dakuda. Vei ira tale ga na turaga ni vinaka na nodra cakacaka. Keda tale ga na marama eda veitokoni tiko yani dakuda, e. Ia da marautaka ni tiko na watida era veitokoni tiko na noda sasaga, ni rawa vei koya me vakadonui kemuni mo ni gole i Suva mo ni lai tiko na koniferedi. Rawa tale ga vei koya me soli kemuni mo ni gole i Jamani, drau gole vata i Igiladi, drau gole vata i Australia. Sa totoka dina. Raica na rairai ni nomudrau bula vakaveiwatini. Au kila dua na ulutaga qo e keimami na marautaka kina vei keimami na sa qai vakawati gone tiko yani qo, e ni o kemudrau drau dua na ivakaraitaki. Ni o drau turaga marama veiwatini, drau veilomani, era na vakila na nomudrau loma ni matavuvale, era lai kila tale ga na gone ena nomudou sova ni vuli ena vuku ni nomuni marau, vata kei na vuku tale ga ni yalo e tiko vei kemuni me ra vuli, me ra marau na gone. Ia, ni mai vakacavara ga na nodaru veitalanoa, au na vakasokara tale kei na Fiji Early Childhood Teachers Association, e, na FETA. Vakavinavinaka sara vei kemudrau kei Ufemia Camaitoga, kila na vakarorogo tiko beka qo o koya mai Lautoka. Sa ka bibi kina vei kemuni na qasenivuli ni sova ni vuli ni vakarorogo tiko mai nikua, mo ni lewe tiko ni soqosoqo qo. 40 ga na dola na ilavo ni Viti. E rawa ni 40 beka ga na vua ni niu, se 40, e 40 ga na cava e rawa ni kumuni ena vanua ni vakaitikotiko kina, volitaki, rawa kina ni tiko na nomuni membership, ena rawarawa na veiqaravi, e? Me vaka ni vakamacala mai ya, marama qasenivuli, e, kevaka laki tao dua na ka, era na raica ga, era type-taka ga na yacamuni, ke active tiko na membership, o, io, mai, toso mai, sa na rawa ni caka na veivuke, e? Marautaka sara kina ya na nomuni vakamacalataka mai na bibi ni nodra sauma tiko na 40 na dola ena loma ni dua na yabaki ena nodra lewena tiko na isoqosoqo qo, e? Ia, gaunisala cava mada era rawa ni ra veitaratara yani vei kemuni, se vei Ufemia Camaitoga, se na Fiji Early Childhood Association, kevaka e so na wekada era vakarogo tiko mai qo na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, era via veivuke yani na nomudou isoqosoqo. Era na veitaratara beka yani vakacava? Vinaka sara vakalevu. Vei keirau vata kei Ufi e tiko na neirau dui email address. Na noqu email address, marybulusovasova@yahoo.com, au sa tiko qori vei kemuni. Vaka nei Ufi tale ga, vaka e tiko vei kemuni na nona email address, e? Vei ira na qasenivuli, ena vei branch kece e tiko kina na branch presidents. Vei ira kece, o ira na qai veitaratara ga vei ira na dui president ni nodra dui tabana. So ko beka ga ya. O, e donu, koya, vinaka, vinaka vakalevu, e. Au kila ni na vuqa sara era na vinakata mera na veitaratara yani, e, na vuku ni soqosoqo vinaka qo, rogorogo vinaka na nomu veiwasei na ka vinaka nikua, dua na ka na nodra vakavinavinaka tiko mai qo na vakarorogo mai Merika, mai Niusiladi, Australia, na nodra taleitaka tiko na yalo ni veiwasei ena siga nikua. Au kila e donu vinaka sara ga na ka tukuna o nomudou ta. E sega beka ga ni kena lewa, e daru a veitalanoa na noa, e. Au kila e dua beka na livaliva e tao ena loma ni macawa ena siga na noa, e. Me daru ni veitalanoa kina. Sa kena gauna beka me daru qai veitalanoa nikua. Vinaka vakalevu Labasa, vinaka na kena sa sema lesu tale mai na wifi mai Labasa. Vinaka vakalevu na yasana o Macuata, ni sa rawa tale na wa ni vosavosa me keirau mai veitalanoa kei marama qasenivuli. Vinaka vakalevu. Se bera ga ni mai cava, dua tale na ka o ni veiwasea, se mo ni vakamoce vei ira na vakarogo tiko mai qo ena veiyasai vuravura era sema tiko mai. Isa, taura gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataki kemuni kece sara na veitokoni tiko mai na veiyasai Viti kei vuravura. Emily a mese tiko mai na noa ni sa vakarogo tiko mai New Zealand. Baleta o Emily qo keirau neighbours sara toka qo i Naodamu vata kei Lusiana Waqa, nona vale tale ga toka ga na yasana qo e Sabui Matau. Au vakavinavinakataka tiko na nodra veitokoni kei na nodra taleitaka tiko na veitalanoa qo. Levu tale ga vei ira qori au vakavulica ga na luvedra ena koronivuli qo e Labasa Gospel. Vinaka. Totoka, totoka, vinaka vakalevu. Au kila ni vuqa vei ira era na vakarorogo tiko mai qo, so era na qai sarava na veitalanoa ni sa na oti ni daru veitalanoa nikua. Ia, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka e tiko na nomuni gagadre mo ni veivuke ena Labasa Gospel Early Childhood School, rawa ni o ni qai veitaratara ga mai vei au se vei Mere Buli Sovasova, na nona email ya, merebulisovasova@yahoo.com. Au kila ni tu beka vei iratou mai Labasa era na gadreva so na veivuke vei ira na nodra yani vuli beka na gone, se na nodra veivuke vei ira na marama qasenivuli. So na ka era na gadreva e loma ni koronivuli, e? Kevaka e so beka vei kemuni, ni na gade beka i Labasa ena dua na gauna mai qo. Ni qai tovolea mo ni qai veitaratara vei Mere, ni qai laki sota i Labasa. Ni bau kauta tu so na nomuni loloma, na ivola, e? Se na nodra yani vakatatalo na gone, me rawa ni laki yaga vei ira na gonevuli ena Labasa Gospel. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara marama qasenivuli. Vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni ena nomuni gauna ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tale ga vei Jupili Simmons ena nona semati kedaru ena siga vinaka nikua, na marama ni Bua oqo. Au kila e kaukaua tiko beka na wifi mai Bua, e malumalumu o Macuata. Se kei Cakaudrove. Ia. Vakalevu sara Jupili. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemudrau na marama rua mai Labasa. Keitou sa vakamoce tiko yani vei kemudrau. Io, drau moce, drau sa moce na turaga veiwatini, drau moce. Vinaka, moce mada. Moce. Vinaka, vinaka vakalevu sara, vinaka Labasa. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua, sa vakamoce tiko yani. Vinaka, ni moce toka.